bertemu lagi dengan saya Mutiara Anggrek Timur di akun YouTube saya. Dan kali ini aku akan mengevlog tentang slime yang aku campur-campur guys, dan warna-warni dan jadinya kayak apa nih guys. Aku tuh tunggu di lemari, lalu aku nggak tahu jadi kayak bagaimana. Pas aku tinggalkan jadinya nah. Ya guys, dan sebelum aku kasih videonya, tolong like sebanyak-banyaknya, subscribe, dan bagi yang sudah subscribe terima kasih, dan aku akan balik subscribe dia. Dan selain itu maaf kalau di video ini ada kesalahan. Tolong komen di bawah ini dan aku akan memaafkan kesalahan itu. Dan jangan lupa like, yang penting aku pilihnya like, subscribe, comment, and share guys. Oke, kita lanjut. Oke guys, ini slime-nya aku udah buka nih. Ini banyak guys. Ini nggak ada suara bunyinya guys, barang di luar ada ribut banget nih. Maaf ya guys, kameranya kurang jelas soalnya ini stretchy banget. Soalnya nih slime-nya kan belum jadi itulah. Ini guys, dia hijau pink. Padahal aku kasih warna semuanya kan jadinya begini. Nah, ini stretchy banget guys. Stretchy banget. Tapi gak bunyi. Itu guys tadi slime-nya. Ini kurang slow gitu guys. Kalau kalian lebih, ini aku lihat aku bikin pakai sampo dan garam. Teman-teman, kalau aku lihat di YouTube itu kalian bikin gak jadi ya, komen selalunya. Caranya adalah tuangkan sampo, lalu diaduk, lalu kasih garam sedikit aja. Langsung pas itu dia mengumpal, aduk, lalu kasih di freezer, lalu jadi guys, dia kayak jeli-jeli begitu. Dan sudah udah jadi, kasih pewarna dan kasih citra agar dia kayak dapat ya glitter gitu nih. Oke guys, dia ada banyak manik-manik. Itu harus kita pakai citra daripada beli glitter. Citra mutiara. Sebentar aku ambil dulu. Ini guys citra yang aku maksud itu citra Pearl White of kulit lembut bercahaya seperti mutiara. Ini citra mutiara hand body lotion. Ini kayak begini. Nah, ini kita bisa campur ya. Kita dapat ini, kita campur ya. Ya guys. Makan guys. Maaf ya guys, ini udah habis soalnya, tapi bisa dapat empas-empasnya gitu. Oke. Ini aku kasih. Kita aduk guys. Kalau kita buktikannya. Kita buktikannya guys. Ya guys, squishy gitu guys. Oke, jadinya seperti gini. Gitu guys, ini lembut banget. Ini dia guys, dia jadi kayak slow tuh. Dia kayak itu ada manik-maniknya. Ya kan bener.
Teman-teman, aku nggak bohong, betul, swear. Dan jangan lupa like dan subscribe dan komen di bawah ini. Dan maaf ada kesalahan, tolong komen dan aku akan perbaiki kesalahan aku. Guys, dadah. Jangan lupa like dan subscribe, komen, share. Dadah. Sekian dan terima kasih.